beautiful place at the moment. So I'm in Split at Croatia Boat Show, and I'm surrounded with so many beautiful luxury boats, and I would definitely like to show you a little bit more of this beauty that I'm surrounded with. So as I already said, Split is the city that is definitely the city of beauty. So it has sea, it has beautiful ladies, and it has lots of interesting people. So among them, I'm here with the people who are into organization of Croatia Boat Show, and among them is Orlando, who is going to tell me a little bit more about Croatia Boat Show and about cooperation with Navis Marine. Welcome. Very much. We cooperated with Croatia Boat Show. We joined in this whole story because we are representing the couple of brands, luxury. This is Azim Panetti, Sazga, Cantieri Mickey, Pirelli, Capelli, Comici, lots of luxury brands. And we thought that we can build this boat show again and bring because the whole industry of the yachts are growing up, the market grows, and we decided to join to be the partner of that company to build this new Croatia boat show. Yeah, I must say I was here last year, so I definitely can say that in terms of size and in terms of boats that are here, it's bigger. It's also much better, and lots of exhibitors said that they are super satisfied and that they can say, well, finally, because like Split is a harbor that can provide an event. Yes. Yeah, we bring a lot of boats. We bring actually 14 boats. Most of them are Gazi boats. Then a couple of rigs from Pirelli and Capelli. And we bring Atlantis 51, which is World Premier. And also Pirelli, which built only for the Azimut yacht. That is Jet-Setter, J30T. And there is an Able yacht, which is very interesting. Yes. It's super intriguing also with the design and with everything. So it's a really sexy boat. Yeah. We're representing all those brands for the Croatia and Serbia. Then we decided that we build it again, the boat show in like what the boat show held before 10 years. So this is our plan, and more about it can say our friend. Okay, good. So you're just a switch and you are not giving me more time to ask you a little bit more about things that I'm interested in. So we are going to talk further on with Igor Haruc, and we are going to talk further on Croatian. Sorry guys, so you will have to learn Croatian, or I will tell you a little bit later more about what we spoke about, and you can read on Yacht Social what is word among us. So Igor, hvala na vremenu i dobrodošao. Dakle, riječ je o nekome ko radi u menadžmentu ovog showa i između ostalog se bavi brodovima i nautikom na području Italije, Monaka i Francuske. I definitivno u nautici je toliko da može ispričati puno toga što se zapravo događa. Dobrodošao još jedan put. Dakle, Igore, možda riječ, uvod, pa ćemo dalje. Ovaj sajam je 20. jubilarni sajam koji je na neki način vratio svoje staro ruho, nazovimo i onog prodajnog sajma što je bio 7., 8., 9., čak i 10. Što je bit svakog sajma da nije samo sajam klasičan sa šetačima, nego da je i prodajni sajam, što je jako bitno i za distribuciju, brodogradnju, dilere i izvaljače. Za razliku još kaskamo za sajmom u Genovi koji isto doživio jedan mali šok s ovom krizom
Međutim, vraćamo se na neki način na mjestu i tržišta i sajmova gdje nam je pripada. Ja se slažem, evo do sada zapravo smo uvijek imali tu nekakvu boljku Splita kao luke koja nije iskoristila u potpunosti svoj potencijal. Pa definitivno. Split je jedan fantastičan, lijepi mediteranski grad sa krasnom novom zapadnom obalom gdje se i ovaj na neki način već novi sajam aktivan niz godina i ovu godinu pokazuje svoje pravo svjetlo. Recite mi sada nešto više o sajmu kao tako. Znači, rekli smo da imamo 30 premijera, 30 hrvatskih premijera. Postoje li možda neki brendovi koji su se ove godine uključili? Ima nešto novoga, ima nešto... Tu je uglavnom Azimut trenutno dominanta, najdominantniji i pokazuje svoju na neki način stabilnost na tržištu. Čak i Navis sa svojim Benatom. Ostali svi pa kompatibilni i konstantni na tržištu Hrvatske. I svijetu. Da. Ono što smo zapravo spomenuli u razgovoru prije i između ostalog i da nešto što bi Hrvatska mogla ponuditi svjetskom tržištu je i ta neka protogradnja, odnosno izgradnja nekih kulturnih programa. Definitivno imamo potencijal, imamo kadar koji je sposoban tako nešto iznijeti. O čemu se zapravo radi? Zašto jesmo vidjeniji ili jednostavno nema neke volje ili smo toliko valjda Ne bi rekao da smo... Mi samo trebamo presložiti malo kocke. Imamo fantastičnu brodogradnju kroz povijest. Imamo fantastičan kadar pomorski, fantastične profesore, fantastične pomorce. Tako da na neki način sve to treba malo presložiti i krenuti u pravom pravcu. Usredotočiti se kako logistiku, kakav support želimo dati i brodogradnji ili jahtingu i nas i tako isto naše pomorce usmjeriti na neki način preko tih pustih breveta koji su RH, nisu STCV, jesu STCV, dođu na engleskim kompanijama, traži se MCA. Znači tu bi trebalo pomoći praktički gotovom kadru da se na neki način uskladu ti breveti i te diplome. I isto tako zapravo ono što bi voljela čuti, postoji li možda neka suradnja i sa turističkim zajednicama, odnosno turističkom zajednicom grada Splita koja bi vidjela neki potencijal ovakvog jednog šova, jer moram reći da zapravo evo i prošle godine kad sam radila intervju sa nekim ljudima, vlasnicima brodova, rekli su zašto se onda ne kombinira možda nekakva kulturna ponuda ili nešto što možda nije, ajmo reći, ultra ili takav nekakav tip eventa, ali koji bi mogao popratiti Apsolutno se slažem. Treba dozirati, treba se sad na neki način sve to, ono što se kaže, staviti u jedan lijepi paket sa mašnicom i postoji projekti koji sad na neki način idu u tom smjeru. Split ima fantastičan potencijal, suživot građana, gostiju, ovih jahti, to može doprinijeti i gradu i županiji, sigurno. Ja se potpuno slažem i samo mogu reći da zapravo jedino što mogu pozvati sve je da dođu uživati u Split i da izaberu sebe nešto ili od smještaja u apartmanima ili po mom osobnom gustu neku lijepu jedrilicu ili jahtu, a za one nekog konkretnijeg apetita da dođu i postanu vlasnici jedne ljepotice poput ove na kojoj smo mi sada. Lijepi pozdrav!